resalta sobre el día bueno, sí, en la mañana. Son como las 11, puede ser como en la mañana. Y bueno, son las 11. Y miren que estoy en la mañana, o sea, miren, está en la mañana. Se los voy a mostrar, o sea, para no decirle mentiras. Miren, si no, es que el día está nublado, pero bueno, pero como y bueno, yo siempre que me paro arreglo mi cuarto. Entonces acompáñenme. Ay, acompáñenme a arreglar el cuarto. Porque siempre me paro es arreglar el cuarto. Eso es lo que siempre hago, arreglar mi cuarto. Bueno, si ustedes ven, miren cómo está mi cuarto y se los voy a mostrar. Se los voy a mostrar porque está horrible. Miren. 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 Esa esquina está arreglada porque yo la arreglé ayer, pero me tiene acá. Por acá están estas cosas. Ustedes me van a acá esto está normal. Esto es siempre vacío. Esto lo voy a dejar. Bueno, vamos a se cayó, miren lo que miren. La cosa es. Pero bueno, vamos a arreglar esto acá. Bueno, ya se está arreglado porque es que miren, es que esto aquí están los cables desordenados, pero ya estos cables están ordenados. Este cable también. También tengo esto, estas cosas, y también tengo esto. Todo está ordenado. Ah, y a mí me restringieron, o sea, me quitaron el video. No se quería subir el video porque es que el otro video, el que yo tenía, se demoraba mucho. Entonces me restringieron el video y dijeron que no podía estar subiendo más. O sea, sí podía estar subiendo, pero que sea, o sea, no que sean tan largos, así. Me dijeron así, entonces bueno, yo estoy tratando de hacer el video no tan largo. Pero esperen, voy a arreglar esta parte de acá y vuelvo. ¡Oh! Bueno, ya. Ahí quedó bien arregladito. Mi ropa está arreglada porque yo la acabé de arreglar. Arreglé todo lo que tenía que arreglar. Acá tenemos un ganchito que va ahí, mis colores, mi alcancía. Que miren, tiene plata. Tiene plata.
Tengo mis cosas por aquí de gancho, creo que esto son de los ganchos, y acá están de la moña. Tengo esto, que es algo ahí. También tengo esto, que tenía una manilla, y esa manilla se la regalé a mi mejor amiga. Tengo acá una goma, escarcha, otro potecito de escarcha. Tengo acá unas cosas para la cara, que se ponen en la cara para pegársela. Tengo acá esto para piscina. Tengo mi cartera. Por acá tengo mis manillas. ¿Cómo se dice eso? Mis collares. Esto yo lo hice. Este está acá. Lo hice yo. Y este sí me lo compré. Y se le salieron los 2 pétalos. Sí, 2 pétalos. Y este, si no es que se puso empañado. Por acá tenía una plata. Y bueno, eso es todo lo que yo tenía aquí. Y bueno, chao, espero que les haya gustado el video. Y los quiero mucho. Bye. Y no se olviden algo. Dale like, suscríbete, comparte el video a otra seguidora y activa la campanita para que YouTube no te pierdas ninguno de los videos y YouTube te diga cuando uno subió video. Chao.